Abamenyi b'ensemo ya Bomachoge Chache amo nabarabwo nigo bamoire okoboko Omo County Commissioner bw'ecounty ya Trans Nzoia Gideon Oyagi Nyaindiricha gochia korwanera ekerogo ki'obogavana ecounty ya Kisii. Nigo abamenyi abwo bamotogirie Nyaindiricha ase okobwaterana noyo orenge omogavana omokoro bw'ecounty ya Kisii James Ongwae gokinia amagenderero ase ecounty eye. Igo morikito Gilbert Kobi orogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Abamenyi b'ensemo ye chibunge chia Bomachoge Chache amo neria ya barabwo nigo bacha rituko ria rero na gosangererekana ase omogobani oyomo ime y'ensemo y'omonyenya mogonga, eganga yabo kere komotangasa Gideon Nyandericha Oyagi koba omorwaneri obo bw'ekerogo ki'obogavana. Totware birengo, tari ng'a ntwaegwe chibesa. Omoraia oyomo goika oyonde nigo baeresera obomanyi abwate Nyandericha oyio ore omocounty commissioner bw'ensemo ya Trans Nzoia, naende bateba buna nabwate obomanyi bwane borache konyara koba ogokonya gokinia amagenderero ase ecounty ya Kisii. Mathew enchogu y'ebereke, bwango togakorwa momachoge borabu. Ekeene, ekeene keria ki'ogosasima Nyasae oria ogosasimwa, etwakwana buna abamachoge ne Kisii County engima, korwa bomachoge borabu ntobwate omonto okorokwa Nyandiriche. Kisii County engima emoitabete ng'aki Nyandiriche Oyagi nere batagete 2027. Ndege, igo ngoteba ng'a Omweshimiwa Nyandiricha nere bono twasokiri ogochia gotowakilisha buna omogabana o Kisii County. Omonto obwate experience, omonto okorire egasi ya serikali emiaka ishirini na tisa, omonto omong'aini, omanyete chipolicy chia government naende omanyete development. Igo twensi pi amo kwa jumla twatebire ng'a Oyagi Nyandiricha bila kupingwa. Goika omoake kura momachoge borabu. Bono amomachoge intwe tori korigia kerogo kende gionsi, intwe tori korigia bo women rep, intwe tori korigia bo senator, ekerogo tokorigia na ekiobogavana goetera omwana oito Honourable Gideon Oyagi Nyamira. Atare chiconstituency chionsi chire Kisii County, arente ekerogo eke asoe ecounty eria, anyare gosoa ecounty eria ya Bosongo. Nigo bateba ng'a nabete gakoba oyomo bwa baria bachagetie devolution bakobwaterana nomogabana omokoro bw'ecounty ya Kisii James Ongwae, na igo nabwate obomanyi berure buna abamachoge be chinsemo chionsi bachonyora koba bakobwatisia Nyandiricho Oyagi gochia koba bakoira ekerogo ekio. Omanyete buya ekero chikaunti chiachagete, Oyagi nere bwagachete chiofisi chi'ekaunti, naende chiofisi chiamoganirie ache gokora egasi ororo. Nomwana nomonto okorire egasi engaki entambe korwa ongwae. Bono nechingaki chiganyire, erio banyare koba bakomoonia ase chinsemo chionsi chie chibunge chia ase ekaunti ya Kisii, erio base konyara koba bakoreta ande ake gose mbakinie oboonchoreria, naboigo ogokinigwa gw'okonyorwa kw'ebitoki ase ensemo y'ekaunti ya Kisii koreng'ana nabarabwo. Nararenge korwa ase ensemo ya bomachoge borabwo na Chache, na ekero torigeretie ebirengo bia siasa na amabere agendete gokina, narayio korwa ase orogongo roiga nkoribwatera egetembe. Amarieta nenche Gilbert Kobi.